Итюкенен эфирга сахасыра информационная бири сүрүн тарыта сонун Любовь Гоголева кепсибин бүгүнгү бириге. Дойдуга омикрон штамнах ковид түбелтете бегергенне. Согуру Африкаттан келбит Джонтон анализ ылдылар. Берелер хайстваларга улахан хорумнюну тахараллар республика үрдүнөн ардая ылахтарга сонордогу салганар. Мен халас майя селенетигер харбах труптах же пондататтан көхөрүү программатынан саңа элбах квартиралах же күлүстүрүн туттардылар. Быйыл республикага 11 истыгынчадан төрөбүт карачан сунтар улугугар күн сирин көптө. Төрөбүт төрүт сирдерин оюур баарыттан быыхаабыт кебей улох токторун бүгүн үрүлях быыгамайгыга аңырадылардылар. Согуру Африкаттан келбит Россия сүз сетту 17 лохтоғуттан 16 кихеха коронавирус омикрон штамма табегергенне. Бутуғынан Россия правительствотын бірседателін солбуячы Татьяна Голикова хитнердеден таз беллерер. Ирыны бұй иннине юартан келбитекки кихеха бұлбуттара Гамилея атынан кин директоре Александр Кинсбург кинлер ғырыны чапчеки соғысту кахараллар денетті. Санаттақа омикрон штаммы Ботсванна онна Согуру Африкаға сетенне бүтехе күннерегер бігергеп биттере. Бүтәһек чакчынан республикага 205 кихи коронавирус таата. Жакускайга 10, Нерунгрига 32, Алданга сүрбө агыс, Мирнеге сүрбө 5, Алеохумага 11, Хаңаласка 10, Нюрбага агыс менен Хаңаласка 7, Аммага 6, Жигенге, Сунтарга 4 кихи кырыйда. Мансерге 6 улуска 1-тен 3-ке дээри түбөлтө белетенер. Суукка хигер республика лабораториялары балтара тыгынча кереңе анализ үчүн чийдилер. Билиулугар коронавирустан күн бүгүн сүрбө түйөт ырга камтенер, онтон ырыны утары быгыны олохтоох нехелене сетти онтон такса бырыгын алан турар. Балыгаларга эменен томунан каачылы толору. Бутугунан Сихили Александра Хабычарова сыртатар. Агуон тоқсус қарыгар үктеммит қампоудықтоғы Мария Иванова коронавирус инфекциятыгар сыстан үтуэрен өріттен әрер. Ол күрді кіржағас кихи иткіне дейлі устата инфекционный отделенияға сытан әмтенне. Наха күшкі үйлі батағамы. Туақтан шөтөлі бүтім. Он олымы жан кәлті аты хекте. Жонлары күтті сыстыған. Онтан туақтан барам мұнын. Нөңе күн. Туақтан шөтөлі бүтім үйін. Онтан қайта шөтөлі бүтім үйін. Күркіттар бар әп бүтім. Шөтөлі үндім дейін. Онна сақтың ұтығар туақ бексенскелен анализ ұлпыты. Бұрастар бар әтелерім барысын тұтуғамы бары бұл вакциналар бұл болдыры чүгай болу құрды ғонан вакцинаталары хин ұқсу ғаққа бары дұру бай болды. Улус жахалтатыттан ырыны боксорго сүз сүрбөт өтмөлүйөн үп көрүлөн турар. Ол курдук медицинское оборудование эминен томунан каатчылы кемегер келе турар. Онуака бүгүннерге оройон баалыга Сергей Винокуров сатар балыгага кирен пациенттер доробияларын туругун билисте кыгыл зонага үлөлер медиктары кытта көрүстө. Үгүс кихи өжүбүт жон хомоёвин вакцина улбакка өжүбүттар 1-2 вакцина бут варыхак бар огунан баран чепчекитик ылжыбыттар ден аны белети ханада олихин эсетегөл бу вакцина ырыга үддах көмөлөхөрө биттиен уйбатка эсетегөл бу жону хергене кытта кепсетен көрөн истен баран вот эсетегөл бигергендим денети ханада бу кийин балыха салалтадын кытта сүбөлөхөн баранбыт Талкуйдан, Буланнан барамыт, вот, Курапыт егер элбитационный центр ден арияқпыт. Ковиднан гэджан баран, вот, үтет бетчаннар элбитация ағықтақтар. Күн бүгін бүлі ұлығығар коронавирус инфекциятығар сұтылдан сүрбет өт ұғар хақ балы хаға сатан әмтеніне ағар, итіні сәрге биохантан тақсы ұғыл жыбыт кехе жетігер оларын медицинскай көмөні ұлар. Онтан пациенттар вирусу тары бүгін ұл батақ болан ұғырханлық ағардалар ден иделяқтер әтелілер. Александра Кабычарова, Саха телевидениеті. Чурапчылуугар аксыны 12 күнүгер быыбар барыр дебилин тутуган улус баалыгын таллылар. Манна Опсай агыстыгынча 919 быыбарда чыкытынан улус баалыгар 5 кандидат турда. Олохтоктор Бахаяр Үгүс, Ола Бетер 5-64-дан колагы Степан Саргытаевка берделер. Маны таханан КПРФ партияттан турбут Николай Попов 2-215, Новые люди партияттан Илья Николаев 2-615, Роман Егоров Сюрбеюс, Евгений Негунюров 12 колагылылар. Ахсене төрт күнүттөн 11 күнүндө дылы достроочный класстан тарбип бет мына барыта 904-ге выбор дабыда оннуттан бу
Дела Баранкостан, где Белая Уника, Сюда, Дела Баранкостан, Тюси, Бибиски, Бетин, Колан, Ведда, Мубар Бутигар, Хибедос, участок, он участок, Алтоттан, Такабрин, Кадда, Бубар Катаксига. На Малугугар ты хайствовать в Министерстве Тинграна на Лбдаина, фермерское хайство, сюз бион меселях барай хотонуляга киллерде. Россию тюлях фермеры Надежда Попова, санга комплексы Гарнюргена Романова сыртта. Бу улахан уорагайы предприниматель Иван Слепцов тутан уляга киллерде. Сюз бейхен ғынырын аққанамыт сүйіне улахан комплекс толыру механизированнай. Хотон егер сүйіхілер байыта соқсылжалар, ихидже улулар. Манлық нема урам остақ төліху ерігер, үйт ас дәләйерігер олық болуқтақ дир қайсы басалаячыда Надежда Попова. Оттон ынақ ғыраппарат үлене судургу тұтар. Бейін ақтар бұт олынан кереллер, бұт кеттінен керер седдерді. О, үшін ақманан қаман кереллер. Антон, бо нахтарян нам бит нахтар не кисен нахтар, но не мею сна килдерем бит гени. Би нахтар бит були манья лахтар, бары ган тронган ал. Лулим би манник кенде, бу манник туго илду бебит, туго орду станоктар, бу станок бар танго хуллади. Түрген тарган туттулах ыниксыттар сүйүлөрүн бир-бир берген ыллар. Ыгымытынан үт тута фильтрданан үт соютар коска түхер. Манна түет ыгым батар үз туаналах эхите турар. Саңа оборудованияны К-19 качақтамыт эпетнестях тарилте таңан турарда. Тарилте директоре Николай Романов аппарат кайдах суюларын кепсәте. Автомат промывки. Бо тугунан кислота ше улаш келер. Мантан буканистартан ше улаш илан кутар, онна жа суяр. Ынарты бутурбаларынан ынартак барыр аппараттарга. Аппараттарга тиенде суулдалар. Онтон тептерге элен төрүп шлангандан, бу шлангын мандан кол болот. Чекине мандан келен төр, онтон иккита үстө төттө качады, качады, мандан суяр, суяр, онтон тоган келет. Онтон ити унулар. Онтон тымнууна хайгыр, онтон эми ити унулар. Мен кастадан качадан кине суяр шөбайдык. Котон аңар кынатыгар сүйөхүнү буухатар ветеринарны кос үлөхеттер сыннанар, суунар, таранар сирдере оңолубут. Туок бар ымпыгы-чымпыгы жие келген фермердера элбе котон тутуутун проекттери үйрөтөн тутан тахардылар. Барга комплекс үп карчада өттүнөн табыгастаг болла деген ТКСВТ министре Александр Атласов белетеде. Бу проект типовой проект болбатак, бу просто бәлри чисто практически динчакчы эле лигиден манны проектта той тагасыяк трибугасыяк деген бәлрин опыттарынан көрүнөт үйрөтөн тахарбыт проекттары болот. Кулуру бу проекти билеген динчакчы кумагы тиген Бартын оборудование этим, бартын перечинен, килдерен туран, оңорон, сумматын тахаран, олары беге табылдар булаганы индикет түгер, это республика таргатар курдук. Эми онду болун себеби, эте жембит, ол онду баттан билеген кепсетилер болдулар. Дайыналар сүйүхү эбие хылга болар культураны сийлехи синаахы үннерен ынактар кыхыннары сүмэхиннак аһынан төлөхүгелдер. Министр Александр Атласов кырма производство программатын улууска өссөк үйүрден үлелетер наадалаган этте. Юрген Романова, Индике Дикрев Шапкин, Саха Телевидениете, Намылууха. Бүрөлөр сылгылары тардаллары табалары охторолор албеде, анын кайыстывалар хорумнолор улатта. Эти ген улустарга булчуттар ажырха кыллары болтахан реллер эти онна бүрөхүттөрү үйөхүн туһунан Екатерина Амосова. Хуманан келең билиген буурдук. Сыхы сағатынан тайға бұйығынан сұндулге сүйрер бірелері ағаятары бүлі бұлчыттыра күргімінен тұрындылар. Хапқаңы қаптыран болбаққа ардай ғылақтар сылдер сірдерін умайыр уат қығыл бұлағынан төгірікчі әргетен тұғыр оңырдылар. Тоңу қарғы қығыл таңағы бірі қараған туға айыдынан бұяға иләлілер. Ажырға қығыл оны рақтан тобылы көрін тұта чүгуяр төттері ұстанар. Бүлі бұлчыттыра манның нем анан төрдү сылын ардай ахылактары каптаталдар. Бысырыйга алты бөрүнү бултаатылар. Үс күнү хегер үс сылгыны таттылар эти тураң наак жээрге. Ону бары кола мыт коло бурати бутчуттары түмөтардан бүнехеле калалтата уанна бу СПК бай кылабаата мие холбон букобары тохурга каалар быппыккынан барат хиддик кеңебет.
Ирагнан нелегер сакасирин коту зору илинарга өттүгер үсаңар тыгынча бирүескебит. Итинден тыгынчыттан таксата бүхөлек чугуганан чуң нур таба ыстадаларын сыспай селяк сырыргыр сирин иңселяктик маныр. Иньяңынан биологический ресурсаларга дирекция бөрөхүттери түмен сүйбе биес бригадени териде. Ону теңе сып-сап комноксон улуус таса түгер бултар икки бригаде кийипсенерер. Онтон сур бөрө карагар түбестегене тугу ахымбыта. Например, в 20-м году было примерно на 90 миллионов именно по сельхозживотным был бы да. Антон ученый агаларына было на бултанар. Кылларга было, например, на 300-200 миллион курдук хоромню болар. Бөрөнү бултаарга тууганнак дирекция 2 миллиону үллерер. Ону теңе улахан бөрө теридин туттарбыт болчут сүйбө тыгынча солкуобайы аксар. Күндү түйлөгү тутар кийинге аспыт сыл 400 кварталдан бүгүнге дээри 200-409 тирини ылбыттар. Күндү түйлөгү тутар кийинге бөрө теридин жылы эргичи туталар. Билден туран кыхыңгы тымдыы ыйдарга будан элбир. Манна ийитинер биттеринен билиңиде бөрө теридин саамы элдагы алдан оройонуттан уанна кийин илинеңер улустартан агалбыттар. Өлүгүмө луун бөрөмие буулаата диен Николай Иванов долгуяр кини улахан муңку бөхөлегер биллер кийисчит. Онон середойдуну кериен бөрө суолугар мелжи түбехер. Эльбанер. Урод бидилян, килилян, стюти улаганер булакта билин. Ачаута вону им улаганерлар. Кыл эхенне, кыл хок болла. Урод табах болайын, табак алар барар болланы билин. Хок тек кыл. Өскөтүн күндү түйлөк тиридин суордунан арарар болактарына бөрө тириде кайдыбыт алжамбыт диен туура бракпакка аңар кыры тутан ээлдер. Улахан бөрө тиридин карагын иккердыттан кутургун төбөтүгер диэри мээрейдийлер ол ортотунан 135 сантиметр уун буалар. Ол кенне ийенин сууттан даараллар. 95 дециметр буа. Тиридин туга площада. Тон арас берекелер була, дех кырды бар, уханды бар, аны би тутан көрөм була. Максимально ухан кыгыны хиппит, түтө хиппит бере болгон атса дипеге окулган атан. Хыната 5 тынча тута бут максимально. Анто плюс субсидия хиббетенче. Ор республика кене он устар, эби ровустар. Ажырга кыл тиритин туттарбыт булчуттарга билиңиде 9 миллион кериңе тыйрылдан турар. Перечин документовтен бирого обязательный акт изъятия на волка бар булуктах, вет свидетельство та бар булуктах, оно разрешение на добычу пушных животных бар булуктах. Бөрө тиритин булчут каддах бар тиен туттарын, где каддахта дефектах булун, даже утилизированный бөрөнү туттарын, акт об уничтожении алам бийге көтөрөр. Он ол агынан на основании этого акта субсидия болар. Кайыстванын берт кыгылакты коромнюга тебер ажырга кыгылары атчатыы токтообот булчуттар ир суолларын ирдиллер, тоң суолларын тобулаллар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекурскай. Сунтар Лугар Уомбирис тыгынчалак карачан күн сирин көрдү. Сылата республика дүнөн тыгынчалак аксаанынан күн сирин көрбүт огону. Үлага онна жырыктаак болууга министерстве белетир үгөстээх. Нарыяны ден сакалы саяга сааттаак кыщан Сунтар улугун бордоң нэхилегер Евсеевтер Ноевтер жээкергендергер бехи согонун күн сирин көрдү. Жээкерген үйрүүтүн социальный каралтаа управлениятын начальнигы Михаил Тимофеев, ЗАГС отделин салаячыта Анна Григорьева нэхиле колуктоктору үлгенилер. Без оголокпут, он кыз попала он из класс кернет, он там был вот хеттис класс, бо кыз попала из класс, бо подготовка, он на волна был без огот, он хеттис кетерет бите. Турюрюгат без киле, бием без сантиметр, без оголот, он на... Он бир бием оттерет. Он бир бием оттерет. Тигар он сен, джимин джанамак кентерме он сен болот, он сен. Нюрболугун бирүүк нэхилегер хорулага улуус калмаастан кирер үпсуутугар алын сүйөгө сколата тутулган үлага кирди. Саңа же үрүлөк аалдыдыгар биеге устар бөлөк бытсыртта.
Курулан эхлигер кенники үс сылга қаханғы тағырды әлбәқ саңа бейек тұтылдан үләғі келді. Аны бұйыл саңа ұскола аның тәрет жасты. Алын сүйеғы ұсколатын олықтоқ тұту тәрелдеді 2 сыл егер тұтан үләғі келдерді маннат көет класс веренергер бары ұсловия тәрелінді. Саңа тас ұсколаның тұтуға ұлыс бюджетттен 6-10 миллион сол көбай көрелінді. Начальная школа день, тет класс, учительская дата, барта, эпитер. Босколо, квадратура это без свис, а тут без квадрат. Полностью это барта белем, мебелен школа, белер, лахана, аллер. Саңа ұскола Избараны барыта сақалы ұматы бұнырың ұғылы бұтманы барытын дизайнер Юлия Иванова бәйтін көрітінен оңырды. Джейхін икке болан бір үйгір бәйдері ұрғыдан өйгі сылжарсан ағыларын істейін ағат іспеттер. Хүрін болғанды оғы патриотизмін хайынларға хақалы классическа стилі ақты мұтымеде. Көріннер, білетір әбдайдыларын тақтылары не көрдік. Классиканы батыған молдинлары сүйірім барын, ол егер қарттығына көрдік келдерін тихақалы ұрғыдар келдер тәдім. Стилизованный, ойдынын те болын ден тұхоз. Кәндік ұсылларға қорылан әйлегер ұлыс салалтата күйістәқ болғамтатын ұрар тұғы дедаққан әйлекке үтчат олық сұйудын, олырын үләдерін сетігерге тұстақ үлі барар. Мәлейтән әттәққа кәндік ұсылларға қорылалар оғытыр өхінігер ұлысқа еннекі өңі сылжалар. Тоғы маңдық тұттуы бұны әйлекеден үйтік үйескөнсіп, тоғы дедаққа маңна демографическа политика олата оғытыр өхіне, жон сәрге тұғыр ұхық сірге қалағыныгар, олық сұйытуар бігі күскөлілесті бұт тоғы дедаққа маңна показателдер шөйтті. Бастығы маңнеге класқа оң ағыс үйерді әдер. Хылайы ұлағатағыңға баран елдер, олі хем ола бұйылғы ғылға маңны ұлыған функционалі центр керен тұрар. Бұ ұрыйын ұны үтіу жала республиканскай қамса ған чәштетінен федеральны программынан маңна үләға келдерді біт фельдшерскай құшырскай пұн. Маңна бұйылғы үләға келдерді біт әдер специалистарға аналлақ, Төт квартира болғыстыройына квартира, бөмия республика государственный бюджеттен, онын олықтағы бюджеттен қол бұған. Түйесіргер нәхелейіне ақсанын әлбәтігі үтчаты олықсутан үләлітәргі қорулары нәхелейгер үлі мұңырданмат маңнық тұссыйлақ программа маңтан келін ұлыс атын нәхелектергер үләлі. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақателі Виднеті, Нюрба. Усалдан ұлығын құрбұғақ нәхілеген ұз көлебі өлеген бұйыл қағызда салын олықтоқ көғіләйіне өйір программа ақыттар. Нәхілені ұрдук әлбәқ қуалағы ұлыстары сырдаты бір екі берді. Онан олықтоқ жағалта саяпқа ғытан түмігі күйтер. Үп министерстөте көрбі түбігер олықтоқ бюджеттен әбей қарчы тұрылықтақ спорт салатығыр әрімен бар бұта көлі тұғыратар мұста тұтылды бұта. Ұлыстары сырдаты бұл бір бөдің бұрайық болар. Қарбақ тұрықта әжелерттен жону көріп программанан мәйәқаңыласы ұлығын майәселен етігер саңа кварталға Исаева ұлысса маңнай ғын өмірді әжетігер 39 сыл саңа жекүліхін тұтта. Екі түгінші сүрбе 5 сылға дере майяға 33 түгінші квадраттақ же қарбақ тұрықтаға бігергенен келер сылттан саңа тас тұтулар үлелері ұтылылалары. Бұланынар Сехіле Гүлнара Мосова сырдатар. Бұғы ғоңыз сылларда ақы тұтылы бұт майы сәлейінетін пионерскай ұлысатығар бар түйет квартыралағы жейлоқ тоғы. Зоя Василевна Шарина маңна түгінші 995 сыллақтан ұлық сүйен олырыр. Кәнеке ғыларғыттан бас те болан түхен бұ көрелгі күрді бәті инжаян қанжаян тұқы ғылағын сылас, тұқыттан бұ барыта тұқтырын барыта. Салқағыңы тұралар, бейдағыны көне сез соқ. 2019 сыллағықтан қарбақ тұрқта жеттен көрі программатығар керсен күн бүгін Зоя Василевна. Саңа жетін көліңін тұтан саңа сылас, кен, кон жетігер көн кәлін бөрілі ақты бүкке сылжар. Мәнді жейлері басқа программаның ұлыта жән бұл бігі өрі бүк болар. Оныттан бігі бұл жияға өрі көте олар оқ бұл. Жолдақтық, оны үләбітті тақсылақ болуға. Түйетменде мәнне ақ түйердің күбіртыралақ монолитна каркасына кейіпті ақ тас, толыру қатшылығылағы және арктика строй қатшақтымы тәппетіністі әқтірілті тұтуыны ұтты. Маяған ардыз бұтірілті түйет сылығы егер үз және жәндетін сөз бейінші саңы күбіртыралары үләғі келілерді. Бұлығы строй
тротуар дарегенеры тексты варата бөле. Буламык бұйытынан 2-3 квартиры нөсегілдері тәқпет. Келер сыларға харбақ жеттен жону көрі бірграма тоқтуа баққа үлетін ұйтан әннекетін жон олору руслу обгетін тұпсарыға үле салғанан барар. Но Мегина Кангаласки, он, к сожалению, в числе 5 муниципальных образований по количеству аварийного жилья, да, здесь более 60 тысяч квадратных метров. В селе Мая только, да, 84 многоквартирных дома признаны аварийными. Это чуть более 30 тысяч квадратных метров. Никаких нарушений по реализации программы не видим. Да, и видим то, что у людей, у руководства есть большое желание работать и как можно больше строить многоквартирного жилья, чтобы жители, да, улучшали свои жилищные условия и создавались безопасные и комфортные условия для их проживания. Усоголах Соловьевтар Джейкерген Оркютюлях саңа джейлерін күлюйін тұтан. Юрюлере оғылуын улаханның мұңыра суық. Иқығым оғыты олиын, онна хостақ полуфарден үйірдім ағай. Саңа сылы, саңа жылы ұлықты оқтыр, саңа джейлергер көрсі оқтыры. Гүлнара Мосова, мені қаңылас, Майя. Саңачылағы бірағынектар чугахан, жиелер, тірілтілер, кергетеге әлбі қарас, от көз тұттылар, оның бағарынай сұлыс бөліхеттірі әсіретер рейделері оңырын салатылар. Үйе білуге өлет бұғынан Валерия Золоторьева салғыр. Үйе білуғын бағарынай сұлыс бата әсіретер рейделері өйтір. Жиелері кереген от сетімен бірбер керелер, сірақтақ болу тұғынан білінлер әлдер. Профилактика улетен интернет сетімінен тағар абыт, жоңғы бағарынай темалақ паметкалары, листовкалары тарғат абыт. Улыс үрдінен 100 тағуғанағас ұлға 200 ағуғанекі қойу бұру атағастағана құттыл суаға абытын білдерін тұғыр тәрелері тұру орылына. Бүгін әлбі қоғылағы декергені кәлін қылбан бейділер, сирақтағы болу тұғынан кәпсеті еттілер. Ата шөй болады, әріқтәк боларға қайырға. Гірлянды бәған қолбанан тұрар, оқты дейін әлбі бәғалығын. Шөй дейіңі бұл қолы бұра, бұғыларды ақпөттен болек екіптіңіп деп көрдік. Саңа жылыға бірағаниктарынан себәстен әлбәк от сетіметтен тұтылар тәрелері жие егер тағығыр қолбан оғынығыр барыта аналмаға ғынтан атылығалдығы Валерия Золотарева, Александра Адамов, Саға телевидениета, Юхай Білу. Ойур бахарын умуллары гаулеле биткебей улуғын олықты оқтырын честетлер. Аспыт сайын бұл ұсқа улыған ойур ота туран, тұғыншаттан тақса гектар енне ақты уоққа бұл жамыта. Сұрақ ардығар уот нехленелек бұнларға чуға хабыта. Маныға олықты оқжон түмсүйлек, бір сомығы боланнар айылға алжархайын тораттылар. Салғы Иван Яковлев. Бұйыл кәбәйілер көргі дерім нұлыбат сайын асты. Улы сүрдінен сәтті онтан тақса үйір ота тұран, Джон Сәрге айылға алжар қайыны ұтар оқсуған, қылғас сайыны білбәкке де қалылам. Сейттіға үйір ота кейін сірісен құтталы өскеті сұрытты. Нәхілекке кейләрі қайбыт оту 300 метрі қалбытын олықта оқтыр сабаты ұппыттыра. Уотум ұларасылжан жие уот сүйі сылғы тұхынан саны ықтырады. Үгіз кейі бағарға қорғыр мостағын бұл жаппытам. Кәрері майбытын ақтырын бара ұскуларын анал чип көметінен әрі бұхар бұттыр. Нәхіле қылыра уопсайы түрдінтен тақса төбіні сүтер бұттыра. Мәкі бәбір, бүй бәбір тұрар бәбір, бес төбен суақ, үз бара ұскуы, Онтан ұсатын ғаларға 12 лі төбәға тиеп, бүгін мүлін ұмайан тұралылар. Оны білген ол көмөбеден кәдәғалар олып. Бұйысын от тұруға үшігай, оны үшігай болуған баға кәлін бәйді әті, ұлыған үлі барғыта тұғақ мөтті өр, жондар от тұру ұмайан, әлбәғ от ұмайан, сер ұмайан, оны оппыт тұғығыз, кірімчік соғыз. Бұт тәхеді мұлыбытын ең бағар содылын туаратыр үлі, иннігер, білген әлекі қодуғаттан оту тиерге де ұғыр қаттырдақ. Умайбыт мас суолу туара түхен техника Антон Ингнер, жа оны растық тақтыр. Итіні сәрге сүйіхілерін кебіхілі қоттырын уаққа бұл жаппыт жоңға сүтіктерін толуыр үлі салғанар. Сатыру кемінен көмі үп түхерін кетіхәлілер. Күн бүгін федеральны көмсі сүйіне бұл плата бұтығыр документар қамысамы полностью өлбі сүйіхілерге берін олар ұғыт. Білген правительство онда мен сұққос туар ұрыбеніңгер бұл бітігі бар бұтты бөлдір бүтвереме оң әтті төбіға үлі бара тұрар.
Антон сел бы твердили основной то каменного рухтахтар. Антон тухал бы ты она хаскадал идет. Кебейн Лугар Бахарум Ларга Уопсе Алтухистен Таксаки Хисюс Бихем Бир Техника Люлете. Бу Корсун Дайдуларгар Беринилер Джону Честен Юрилер Бахигамайгага Ильдаркан Барабутлства Нагарадалар Нехлене Лор Кутал Суоболтун Хачер Сударственный комитет Берседетеля Дмитрий Лепчиков Туттардам. Уопсайнан Айлга Алджар Хайн Сомоголосток Карекая Буденсана Кас Бирди Кебейн Лухтагор Бигетик Ингне. Аспыт сайын бұл ұсқа уапсе сәтті 13 ойыр бахары тұран 900-тіхін жаттан тақса гектарийен нәқті уаққа бұл жамыда. Оттон ол содула тұсырын жонығар ұлаханнық, оқсуватар ханнық. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Сахат Левидинетті, Кебей Улуха. Анабыра районығар андай дұтағы кластағы спорт мастердары Алексей Игорь Васильев тарсырдық аттырын керестен бокса түлгетін теридилер. Районнағы турнир ан бастықытын улус бағылыға Иван Семенов берегегерттерелінне. Күрақты хене улус төріттеметі 11 республикаға бокса спорда төріттеметі 6-15 сылығаран атылар. Анабырға бокса спорт ұмсығытулақ күріңін бұғытнан 6-10 сылыларға сайды бұда. Братты Алексей онына Игорь Васильевтар боксаға үрдік сетегелері. Анабыр спордың чыпчала болар. Алексей Васильев Украинаға киеп корокка ұтылывыт андай дұтағы чемпионат баронса медаль қағайына. Онтан Игорь сақы серегер екірегілілер бокса чемпиона бол бұда. Сырдық аттарын керестілері елерігер Елена Алексеевнаға орду долгытулақ. Бүгінгі мен олаттарым Игорьда Алеша Таргар бұл күрақтеші үрдік тағын ақты бара тұра. Олаттары әрчебет бердай дұлақ бұд Сергей Петрович Протадякановқа бүгін Сахар Республикатының үтеліақ тренерін адын еңірділер. Кейіні күтті Чоклускайттан Чалқай спортсменлер етілдәтшілері келділер. Бағылық Иван Семенов берегер ұтылы бұд ағыз турнирға екін әлектен 5-16 боксер күн көрісті. Сергей Петрович бейтінен қылабындай сұжиялады. Ағылабы дейіламын өстеда ағылабыттыра бұны айындары туралдары олы сүшге. Келінгі сынларға анабырға оғыз партимный осколатын сүргіден саңалы тұтан, білінгі көліне әдір боксердар кенеге ағытықсаларығар, дойдыларын атырдаларығар бейгі ұлжыппыт, боксыға Россия спортын мастыра Василий Арианов бағарды. Шой бау отыр балылары біт. Олар ұттан әтіргілі чөшен Чалқай спорт бірағыныға 2 күн ұстата ғылжатшылары салаға мұсты. Онтан рингаға тақсывы толаттыр бұд бастығы керселерін ұмнылы баттық сандықтыры. Иннегетін да түрәбіт анабырдың адырды тұралдарығар әрелі ақпет. Сақат әлелдің етігер анан Гүннара Рахунская, Чемелина Сақтойева. Санымы дейтінне кетенге болын күрсе қадері.